Greenland is back. Ajoqat. Ajunngilaq. Torrak. Uanga aamma ajunngilanga. Sila nuannernermik. Ullumikkut isiginnaagassagut meeqqat isiginnaartitsisaqattaartut erinarsorlutillu Arctic Winter Gameseqarmat sungiusarsimagamik taava meeraqatiminnik sapaatip akunnera 18-imi isiginnaartitsisut maani Nuummi. Taakku isiginnaalaassavagut. Taava aamma isiginnaariarutsigit Team Trinalu atuassavarput. Torulliarakasik niviarsiaqqanik pinnguaqateqartoq. Isiginnaaginnartigit. Tim aamma Trine. Avanerujussuaq orpippassuit avannamut killinganni nunami issuatsiaartalinnik Ujarassualimmi Qaarusummi najugaqarput Torullikkormiut. Nerisarineruaat paarnat kinertuliat ooqanngitsullu. Qaqortarisanik kigutaarnanillu nuniagiaraangamik ittuata sianigeqqissaartarpaa takuneqannginnissartik. Tusarnikuuaa suut allaanerusut tamaasa inuit ersigigaat. Torulliillumi ulorianarsorigunikkit ajortumik pinialersinnaavaat. Torulliilli ittuat ningiuallu aamma Tim uloriananngilluinnarput. Allaanerusumimmi isikkoqaraluarput, tassami pamioqarlutillu siuterujussuaqarlutillu qingarujussuaqaramik nuannaarpaluttunik mikisunik iseqarlutik. Timaat tamarmi tikkungasunik meqqoqarlutik. Nuannaartuaannarlutillu. Tim kisimi pinnani pinnguaqatissaqannginnamimi nikallungajuaannarpoq. Unnuit ilaanni orpippassuit teriaannik pisaqarniartilluni takulerpaa niviarsiarannguaq kukkukuumi qaqortumik malitseqarluni orpippassuartigut tuaviinnaq ingerlasoq. Sumukarnersoq takusariaqaramiuk malilerpaa, malippaalu illuarannguaminut isernissaat tikillugu. Tassani sivisuumik qeqarpoq, eqqarsarluni qanormita nuannertigissasoq pinnguaqatissaqarluni. Aqagunnguinnartoq Timip ataataatalu illu alapernaarsulerpaat. Ataataata taamaaliorneq nuannarivallaanngikkaluarpaa, annilaanganermillu sajuttuinnaavoq. Timilli niviarsiarannguaq pinnguaqatigerusoqaa. Angajoqqaanilu suliartoriarmata illu ornilerpaa. Niviarsiarannguaq taanna Trinamik atilik tupigutsattorujussuuvoq Tim aggersoq takuleramiuk. Ilami pamiulikasik siuterujussualillu isigalugu quianarnermik. Torulliilli ittuat angerlarniarpoq. Inuit aarlerigai Timmilu uteriserfigigaluarlugu Qaarusummut angerlaqatigeqqulluni niviarsiaraq angerlarnialerpat ilagiumallugu neriorsuilluni. Taava sisamaallutik orpippassuit akornisigut aallarput. Kukkukooq torulliit ittuata niaquata qaanumiippoq aqqutaa puigukkiunniarlugu. Seqinnerpoq orpiillu kuserput. Timmilu napasaqattaarpoq nuannaarnermik tulugarnatut oqaluutigaluni. Tim qataatsuarakasimik nipeqarpoq. Ataataali qatitungaarami oqalukkaangat soorlumi naavi qannguluttartut. Torulliit ningiuata ilassilluarpai. Illarnermi naavi soorlumi tammissartut. Erininarsinngitsoq eqquppaa niutsivissuaq qaqortarisanik paarnanillu siornalitsanik kinertulianik ulikkaartoq. Trinip orpippassuarsunninnerarpai aasarsunninnerarlugit. Torulliilli ittuata nererusunneruai orpiit qalipaat orpiillu paarnarlugit uusut uniaalugit manniinik akusat. Qaarsillarami silamut anipput. Apummi pinnguarput igat siatsiviillu qamusiullugit sisorarlutik. Utoqqaallu illernermik qitutsingajattarput. Trine nalliuttorsiutigissavarput, Torullii ittuasuaarpoq. Imminullu iseriarluni aavaa qarlortaassuaq qarlortarmallu sumorsuaq tusaaneqarsinnaavoq. Erininarsinngitsoq suunersut Torninnguatut ittut aalasut takussaalerput. Qanillimmatalu takuneqarsinnaanngorput tassaasut Torulliit ilaqutariikkuutaat assakaajutigalutik aggersut. Torulliaqqat nuersagassatut imusatut assakaapput. Utoqqartaali mianersornerullutik assakaapput. Torulliimmi ukua tuavioraangamik assakaasartut. Timip anaanaa tuaviinnaq paarnanik kinertulianik sassaallerpoq. Nerereeramillu qittaserput. Tukkartarlutillu takisoorujussuarmik erinarsoqattaarmata inuit Qooqqumi najugaqartut isumaqarput qaqqani kallersoq. Trine iluuneramili aatsaat taama nuannaartigaaq. Aatsaallu nipimik taama ingasatsigisumik tusarluni. Pulaartullu aniammata nipaarummat eqqaalerpaa ataatami anaanamilu ujanngitsoornavianngikkaanni kukkukuullu taliagut nusuppaa angerlarniarluni. Qialermallu Torulliit ittuat oqarpoq: Trine angerlamut qanissavarput qajassuunnagu allortarluta. Qatiggannut ingeriaritsi. Taavalu pissigaannaq orpiit qulaaqqullugit aallarput. Anori siutaani siorsuttuinnaavoq, imaaliatsiaannarlu illut tikippaat. Trine Kikukorlu matup silataanut aqqarneqarput. Tim Torulliillu ittuat erniinnaq qimagupput. Timmilli qimagutsinnani isussuuppallappoq: Aqagu erneqqissavatsigit. Taavalu qimagupput. Matu ammarpoq. Trinellu ataataa anaanaalu ila nuannaaqaat. Oqaluttuarmat upperiumanngeqqaariarlugu apummit tumerujussuit takuamikkit aatsaat upperilerpaat. Tassunga naavoq. Asasakka meeqqat, inuusuttuaqqat maaniittut tamassi. Tassa meeqqat skolepasninginngaanneerput Mikimik, Illumik, Qilangamik, Timaarmiut Inneruulaneersullu. Taavalu inuusuttuaqqat fritidsklubbininngaanneerput Illu, Qilanga, Narsarmiutoq, Inneruulat aamma Alleq. Tamaavissi assigiinngitsunik suliaqarsimavusi Arctic Winter Gamesimut atatillugu. Mikinerit klovniusimapput aamma klovniat takuneqarsinnaallutik, ilaa, nuanneq. Taavalu klubbineersut juniorit seniorillu assigiinngitsunik pisittaatinik takutitsisimapput, allaat ingerlaannartumik Canadamut aamma takuneqarsinnaasimasuni. Nuuk Kommuniani assorujussuaq taamak pikkoritsigalusi tunniussimatigalusilu peqataasinnaagassi tanngassimaarutigisorujussuuarput. Nuuk assut kusanartumik ilissittaaq allat inersimasut peqatigalugit avammut takutipparsi, pikkoreqaasi, torrassuaq. Inuuaq. Po. Aalo. Po. Ta. Po. Nuivo. Po. Inuuaq. Po. Uumapita, uumamakigiq, makigiq, sianerpaluppoq, sianerpaluppoq, arfineq, arfineq. Qilanngarmiut meerartaat Diablosertunngooq. Qanoq taasa Diablos. Qilanngarmiut pikkorik ilaa, qanoq sungiusarnerusugut immaqa paungarujussuaq pilissigaluarput. Pattaanniarsuit taama kakkatsigisut. Naa, qujanaqaaq pinnguaqatigiimmata. Ersiginngilaluunniit tre-nut timmi. Torrak. Meeqqat tamassi ajunnginniarisi, takoqqissaagut. Bye.